こんにちは、ニュースイレブンです。5月16日水曜日、ラダマンティス自治州の天気は快晴。気温は摂氏24度、湿度は 56%。 昨日に引き続きとても過ごしやすい一日となりそうです。本日のメインキャスターは私、シエナ・モーガン。解説委員は報道局政治部、バリー・クローリーでお届けします。ここは？綺麗。こんなの見たこともない。何あの塔、どれもみんなキラキラ光ってる。この距離であれ、キャッスルより何倍も大きい。シルク、ここってあれだよな。ああ、僕たちの始まり、ザンザ、いやクラウスの世界だ。崩壊前の。うん。何の世界だって？僕とレックスの世界ができる前、全ては一つだった。それがここなんだ。拠点で話してた、くっつく前に二つそれぞれの世界があって、そのさらに前の世界ってことか？なかなかの理解力だな。感心したぜ。ってことは、俺たちは昔に来たってこと？いや違う。オリジンは記憶の場だ。僕たちはその直下にいた。ああ。ここはおそらくオリジンの中だ。つまり誰かの記憶ってこと？この時代の記憶を持っている者は一人しかいない。アルファか。しかし何だってこんなものを見せる。見せているのもアルファなのか、それとも、ん？ピアノ？この曲は。ピアノの音はこの先からか。あ、マシュ、いらっしゃい。待ってたんだよ。バリー、それにしても本当にいい天気になりましたね。ナイル、お前どうして。素敵なところでしょ、ここ。ずっと望んでたんだ、こういう素敵な場所で、マシューと私と、そしてみんなとで一緒に暮らせる日を。みんな？いつの間に。先生、お腹空いた。おやつまだ？はい。じゃあ手を洗った人から並んでね。今日はね、先生の手作りだよ。やったー！新型の超長距離高性艦移民船フィラデルフィア級が母船として配備されるとのことです。たくさんあるからね、おかわりしたかったら言ってね。計画が予定通りに進めば総計1000万の人々が
広大な宇宙に旅立っていくこととなります。次のニュースです。昨夏より議会に提出されていたサルワートル人権擁護法案についてです。この度ね、素敵でしょ。ここでは何の心配もいらない。みんなが笑って暮らせるの。外にはこんな世界が待っている。新たな命にふさわしい場所、それがここ。ナエル、お前約束してくれたの、あの人が。あの人？あ、白銀の髪の優しい目をした人。この美しい世界をくれた人。古い命は捨てて旅立とうって。ディミトリ・ユーリエフ氏から声明が出されておりますので、そちらを。そうすればここは私たちのものになるって。だから古い命なんていらない。確かに美しいな、このままであるのならば。ナエル、この先の景色を見たことはないのか。見たいとは思わない。本当は気づいているんじゃないのか、この世界がこの後どうなったのかを。人がどういう存在なのかを。思いは傲慢だ。何一つ不自由はなかったはずなのに、理想の世界を築いたはずなのに、人は先を求めてしまった。そして世界は今の姿となった。嘘、こんなの嘘。デタラメを見せたって私は変わらない。あの人はアルファを私に約束してくれたの。私たちの行く先にはここがあるって、こんな世界を作れるって。本気かよ。本気なんだよな。当然でしょ。私たちが得られなかったものがここにある。ねえよ、そんなもんは。一緒なんだよ、どこも。見捨てたら同じになるんだよ。あいつらお互いに殺し合ってるじゃない。生きるため、それが何。メビウスの守ろうとするものなんていらない。ものじゃない、命だ。確かにメビウスは許せねえ。平気な顔をして命を刈り取る。刈り取られる側に何の罪がある。何をした。何一つ選べない中で今を必死に生きようとしているだけじゃないか。そのためにみんな死んだ。マシューはそれでいいの。いいわけねえだろ。けどな、ナイルがやろうとしていることはメビウスと同じだ。同じなんだよ。そんなんで新しい世界を築いたって結果は変わらねえ。こうなる。これがお前の望んだ世界だ。なあナイル、俺たちのこの命はみんなの未来の姿だって知ってるだろ。みんながいたからこそ俺たちは生まれたんだ。本当の敵は誰なのか見誤るなよ。メビウスとかアルファとか呼び方なんてどうでもいい。本当の敵はこの命を、思いを奪おうとする奴のことだ。作ろうぜナイル、じいちゃんやばあちゃんたちが目指そうとした未来を。
俺たちのこの手で。マシュ、実に見苦しいよ、アルファ。僕は世界を守るため古きものを消去する。それなのに君は僕の邪魔をする。こんな古き人々を駆り立てて。僕は両親だ。両親？トリニティプロセッサーとは思えないセリフだね。それこそ思えないセリフだな、アルファ。あの人は俺たちに未来を託した。己が過ちを正すためその良心に従って。その良心すら間違いだと気づかない。戦力応酬だよ。所詮は古き人、やはり新たな未来にとっては不要だな。なるほど、あんな世界にもなるわけだ。お前のような奴がいる限り何も変わりはしない。古き人や世界を切り捨て旅立とうとな。理解不能だよ、マシュ。振り返って戻って新しい道を見つけて、その積み重ねが本当の未来だ。機械野郎に言ってもそりゃ分かんねえよな。僕が抜け殻だって。命はこっちにある。命のない機械はただの抜け殻だろうが。行くぞライル。オラララララ。Tant de choses à dire, tant de choses à remarquer, tant de choses. Ah, on termine la saga Xenoblade, la saga Xeno, j'ai envie de dire. Le DLC vient de prendre une importance incroyable d'un coup. On termine la saga Xeno avec ça. Il y a un million de refs. Alors, je vais pas spoiler. Mais ce qui vient de se passer, ça vient de rajouter un milliard d'arguments à la vidéo que je veux sortir bientôt. Il va falloir digérer tout ça. Est-ce que vous êtes prêts ? Incroyable ! Et donc Elvis, avec une Monado à la main, la Monado originale. Donc, même pas la version 2 d'ailleurs, mais c'est très métaphorique hein, de toute façon. Et donc nous sommes Rex Shulk. Les enfants de Xenoblade Chronicles 3, les enfants, la nouvelle génération contre Alvis, contre l'ordinateur, contre le déterminisme et contre un avenir écrit à leur place en fait. Et il y a beaucoup de métaphores à voir là-dedans. Incroyable. Et puis on va évidemment, notre let's play de Xenogears va avancer avec une autre grille de lecture, hein, avec une grille de lecture un peu différente. D'ailleurs, si vous suivez la chaîne, vous avez sur la chaîne .vod, vous avez le let's play de Xenogears. On en est à une vingtaine d'épisodes d'ailleurs de Xenogears. Oh, le montage de la VOD ce soir, je vais me casser la tête à essayer de retranscrire le mood du truc. Mais j'aimerais bien que ça se... la musique, j'aimerais bien qu'on perçoive tout hein. Ah mais oui on termine là-dessus. En tout cas, cette phase de boss. Notez aussi qu'il a le symbole de la faille.
ラスター野郎マッシュまでも取り込むつもりか見抜いたわマッシュは内に残るわずかな葛藤をわっ過去を捨てる断ち切るのマッシュやだお前たちが何をした何もしてはないただ未来に向かって歩こうとしただけだなのに古き人はそれを良しとしなかった本当は気づいていんだろうここが居場所じゃないってやめろなぜ犠牲になろうとする踏み台になろうとする古きものを断ち切らない限り人に未来はない古き冗談じゃねえ俺はまだやることが終わらせるわけにいくかよ俺は勘違いするな俺は今に生きるのこの剣に悔いはないだろうと思ったぜだから俺は行くわけにはいかねえんだよう。マッシュもういいよなうんなら一緒に掴もうぜ本当の未来をごめんね気にすんな N あんたには言いたいことが山ほどあるけどこの瞬間目的が一緒ってのは悪かねだよなというわけだアルファさんとやらそんなに行きたきゃ一人で行きやがれここは俺たちの世界だ残念だよマッシュ旅立ちの日を共に祝えないとはねまあいい打ち捨てることにするよ古きもの古き命古き思いをincroyable, avec une monado inspirée de toutes les monados finalement. Tellement de choses à dire, mais on fera le débrief après. Oh là là, la musique, mais toute cette mise en scène est incroyable, cette énergie est incroyable.
Bon, on va essayer de pas se faire bien faire le combat, évidemment. First strike, tous les boss sauf lui. Oh, ça serait un honneur de le faire. Je pense que j'y arrive pas. Level 51 aussi. Ok, bon. Vous me rassurez. Je pense que j'avais quand même pas mal XP. Ah, mais c'est vrai qu'elle est là. 60% de chance de percer la défense ennemie pendant l'enchaînement. Ouais, mais elle est pas dans les unions. Je veux bien la prendre, mais elle est pas dans l'union, alors bon. On la tente, là. On fait l'enchaînement. On fait l'enchaînement. Il a marqué Cyclone Monado, j'ai paniqué. Franchement, là, vu le temps qu'on a mis dans ce combat, j'espère le first try, hein, quand même, on va pas se mentir. Moi, je tente le déséquilibre. H24, le déséquilibre. Oh là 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 là, quel gourmand, vil gourmand, va. Non, le pourcentage de proc est pas fou, hein. Non, mais c'est vrai, hein, vrai info, mais quand tu stream, j'ai l'impression que la luck est beaucoup plus... Tu sais, ça veut rien dire, mais c'est rigolo, quand même. Ah, déséquilibre, j'ai pas besoin du déséquilibre puisque j'ai déjà fait, mais je veux pas flex après, je veux pas m'attirer la haine évidemment. Mais voilà, c'était déjà fait, j'ai pas besoin de déséquilibrer. La fin de l'arc Xenoblade Chronicles 1, 2, 3, X, Future Connected, Future Redeem, tous les Xeno, Xeno Saga, Xeno, là, c'est terminé maintenant. マッシュ、これで未来は不確定になった。後悔はないのかい？このような選択をして君に後悔は。後悔なんていつもしてら。だから進めるんだよ俺たちは。じゃあな、アルファ。
さてと、最後の一仕事かな。ああ、そうだな。おい、アルファは、この僕はよりしろなんだ。君たち世界のね、アルファが君たちを求めたように、この世界もまた僕を求める。よりしろって、それが消えたんだ。誰かが支えなきゃなんねえだろ。こうしているうちにも消滅現象は進んでいる。少しでも長く支えなきゃな。その時までね。ちょっと待って、誰かって、その時までって。ま、そういうこった。ダメだよ、犠牲になるなんてダメだ。犠牲じゃない、支えさ。どこが違うっていうの。大違いだ、カギロイ。お前たちがこの世界を変えてくれさえすれば、全ては元に戻る。できなかったらどうするの。私の命そんなに長くない。だったら誰かだ。誰かに思いを託せばいい。そうして進んできたんだ俺たちは。わずかだけど贈り物はできる。僕とレックスの命を君たちに託そう。そうすればみんなと同じ程度には生きられる。なすべき時間は稼げる。でも、おっと、勘違いするなよ。ちょっと休むだけさ。大丈夫だ、俺たちはまた会える。先生、ルール違反だぞ。二人とも堅苦しいこと言うなよ。あいつらだったら喜んで協力してくれるはずだぜ。確かに、まあその権利はあるか。いいだろう、見なかったことにするよ。すまないね、アルビース。あとは君たち次第だ。僕たちがよりしろとなることで、Z はその力を増すだろう。今回のこともオリジンに関することもおぼろな記憶となっていく。それでもここにある思いは受け継がれ、いつの日にかまた集う。明日なのか千の先なのか、だけど必ずその時は来る。僕にはそれが見える。託したぜ、俺たちの未来。待ってるよ、遥か時の彼方で。本当は見えていたんじゃないか、こうなること。そしてこれからのこと。僕に見えるのは流れの道だけだよ。希望は続いている、それだけは確かさ。
さてと、続きでもするか。そんな力は残っているまい。あんたもな。メビウスは変わらない。何一つ、これから先も永遠の今を守ろうとするだろう。あんたもか。当然だ。ならここからだな。叶わなかったらどうする。お前たちの命は短い。さっきの話聞いてなかったのか。だったらそれをやるのは誰かだ。案外あんた自身かもな。ストーンのパワーアップ、あとちょっとなんだ。この前蓄積されたデータを発動光子の波にうまく乗せることができれば、完成すればあの時の力がいつでも出せるってやつ。そう、発動光子の容量が限られるから、同時に得られる人数はそれほど多くはないだろうけど。ふん。あ、そんなことより間に合わなくなるよ、見送り。あ、そうだった、やばいやばい。気をつけてね。本当に一人で大丈夫？なーに、むしろ気楽でいいさ。強がり言っちゃって。マシュ、これまでいろいろありがとう。おう、お前らもありがとうな。それと留守の間シティを頼んだぜ。ナイル、ニコル、カギロイ、パナセア、リンカ、あとリクもな。ついでかよ。もう仲間を見つけたらまた戻ってくる。行ってらっしゃい。お、さてと、世界再生の第一歩だ。魔衆バンダム、行ってくるぜ。You're standing at a loss.In front of a door that's been closed for so long. With your foreseeing eyes, what do you see? Until you open it, you cannot know. Afraid to see what could be on the other side.Oh, can't you see how much I feel the same as you? It seems we just need to let it all go free.
petit débrief rapide en même temps pour l'inclure avec la vidéo YouTube. Quelle conclusion incroyable! Je vais mettre longtemps à digérer, mais beaucoup de choses font sens. C'est une préquelle, effectivement. Je m'attendais à en être déçu, mais pas du tout. Tout est extrêmement logique, tout s'emboîte bien. Ça renforce même ce qu'on peut voir avec le... Ça rajoute au background de N, même s'il n'en avait pas vraiment besoin, mais ça rajoute vraiment à son background sur son héritage, sur ce qu'il veut pas quitter, sur ce qu'il veut quitter. C'est un superbe DLC, alors qu'il n'aurait pas pu être un jeu complet. Une vingtaine d'heures, c'était un petit peu petit. Mais c'est un très beau DLC, il remplit sa fonction de DLC. Au niveau du rythme, j'ai quand même quelque chose à redire sur... il se passe beaucoup de choses au début et à la fin. Et au milieu, il y a un petit flottement sur l'exploration. Alors, il y a beaucoup d'exploration, donc c'est bien ce flottement-là, il trouve un sens. En stream, c'était peut-être pas le plus agréable, mais vraiment très très cool. Juste le petit rythme au milieu, voilà, il faut que ça plaise. Oui, on en a pour son argent avec le DLC, puis il faut pas se mentir. Quand on achète le Season Pass de Xenoblade, tu achètes la fin. Celle-là, tu achètes pas les deux persos qui viennent avant. Ça, c'était un prétexte en attendant cette fin là totalement justifié. En vrai, c'est très très cool, ça donne un regard sur la série Xeno qui est très très complet. Sur la série Xenoblade, sur la série Xeno, on va dire que c'est de l'hommage, mais sur Xenoblade, même le X, ça le rend très solide. Ça donne deux points de départ à la série Xeno, le monde de Radamanth qui s'est scindé déjà en deux, puis en deux une nouvelle fois, en deux avec Xenoblade Chronicles X, puis ceux qui sont restés, et sur ceux qui sont restés, ceux qui ont créé le monde de Bionis Mekonis et ceux qui ont créé le monde d'Alrest, et qui se rejoignent, tout se rejoint, sauf évidemment ceux qui sont partis sur une autre planète, mais vraiment ça fait sens et c'est très très cool. J'ai vraiment, c'est une saga que j'adore, c'est une saga qui donne une énergie incroyable et j'ai vraiment hâte de savoir ce qui va se passer par la suite. Ah, jusqu'au bout, hein. Alors, qu'est-ce qu'on vient de voir à la fin, là? Pour moi, ça fait la boucle avec Xenogears, mais j'ai dû peut-être une énorme connerie. Ah, bon, on a le post-game traditionnel des Xeno. Et, attention, time, nous demandons la montre. Il faut donc 21h. 21h12 pour terminer Future Connected, qui s'ajoute au temps total de Xenoblade Chronicles 3, qui était peut-être une quarantaine d'heures. Quelle fin incroyable! Alors, de là à dire ce qu'on avait dit un petit peu dans les superlatifs, de dire que c'est une conclusion incroyable sur toute la saga Xeno. La saga Xeno est quand même assez hermétique et à part dans son fonctionnement, et Xenogears et Xenosaga sont à part, même s'il y a des petites références qui sont bien senties. Mais Xenoblade, avec ce DLC, conclut très logiquement ce qu'il a mis en place avec Xenoblade Chronicles 1, qui était le point d'entrée de la série, qui n'était pas forcément voué à évoluer plus que ça. Au fur et à mesure des épisodes, Xenoblade Chronicles 2 avait apporté d'autres éléments. Xenoblade Chronicles X avait apporté un autre regard sur l'évolution de l'humanité et la recherche d'un monde meilleur. Xenoblade Chronicles 3, c'était tenter de briser la boucle et quelque chose de très humain.
Xenoblade Chronicles Future Redeemed, je sais plus comment il s'appelle, Futur Retrouvé. C'est un chapitre manquant, en fait, au final. C'est pas vraiment une réponse, c'est plutôt un chapitre manquant qu'il y avait. Et c'est très très cool d'avoir la conclusion avec Shulk et Rex qui donnent leur vie pour leurs enfants. C'est tout le message de Xenoblade Chronicles 3, c'est l'avancée. Et il y a l'opposition avec N, qui est évidemment dans la stagnation, et qui essaye de faire quelque chose pour sa descendance, mais qui restera quand même dans sa position de camper sur son éternel présent, qui est dans son confort. Et Shulk et Rex n'hésitent pas à se sacrifier pour leurs enfants et de laisser avancer le futur. Très très cool, le projet de Takahashi trouve une conclusion très très belle. YouTube, pour la dernière fois de cette aventure Xenoblade Chronicles 3, des bisous, merci de suivre ces Let's Play, vous en avez plein d'autres sur la chaîne YouTube. Bonne soirée, bonne nuit, à bientôt, et d'ici la prochaine fois évidemment, jouez à de bons jeux comme Xenoblade. Des bisous.